Sunod ang red o white. Halingin rin ba? Hello. Hello. Say mo hello. Hello. Wait lang. The Cathedral of Cologne from the 10th century. There was a Romanesque church, not a French Gothic as this one, but a Romanesque church. Video na. Ayaan yung mga eh. Ang buhok niya mo. Sure eh. Okay, 1, 2. Iba mo lang. Basta nilang. Mas biya, gasto na po. Kijk naar omhoog, maar kijk ook wat dat is. Ikaw eh, gusto mo ah. Masinag lang ko sa inyo. One na lang nabigay-drink. Habis di orange. Einmal Orange, einmal Apfelschorle, einmal Cola Zero. Ay mga kapango. Go, go. Damay pa po. Pero may pango. Iba pa na siya. Eh, siya kadamak to. Yan o siya. Ano si Dugdog? Kasi Wala siya. Siya ano. Ano? Die kann ich jetzt im Moment nicht sehen. Ugman ang bumoy. Ugman. I blend is cherry. Not cherry na Ano sa ganyan na? Strawberry. Strawberry. There are so many strawberry in Germany. Cherry and strawberry. Cherry and strawberry. I blend the strawberry. Ito ang dagway ni mama. Strawberry. 0.5 dahil. Strawberry. Bagus Cherry. Lampot. Kura sa dada, masud o, dagko mas langaw eh. Saan ako langaw? Pagkausa ko na be, Gabriel ang region ko do. Yak langaw. Tama na? Idasok pa. Ba, gana na eh. Ha? No, also. Tama na? Sige. Irot? Hindi na mga kuwan mo. Dili mga... I-concept. Taklubi sa guro no. Matagal na no eh. Ikaw may nag-ingon? Gani, ipakuan sa. Di na naman sarado. Oh, ay, makuhay ma. Ha? Siyang gibutang din. Okay.
Number 1. Ano na lang yung... Asukal, ma. Wala na Utang na sa lahat asukal. naman. Pure na na. So red. Ah, di ba sabi, you also like smoothie? Yeah, that's it. Yeah. Like smoothie, oh. Agad. Tapos asukar. Ay na, mama. Kaya additional asukar na. Ayun na, fresh lang. So, may lamay. Ang kini kaya sabi, malimtan na. No more sugar? Okay, English pa. Man, uber na siya. Ay, okay lang na siya, man. Ay, Ano sa? Nahulo na. It's not close. It's not close. Kasi ikaw, Seb. Tapos na. Napay mga tidbits. Kaya na. Ayun, naalis. Okay na. Okay na yun. Is. O tama na nga. Ay, kami sa siya. Siya blueberries. Wow. Go! Kulbutan na na, Jin. Or twist. Kulbutan. Doon na sa ano. Hello, doggy. Hello. Hello. Uy, cute. Uy, cute. Damak gali. Super lahat. Hoy, damak pa. Dako pa kay lawas. Mura kag si Michael. Mga mong puti mas Michael. Ay, okay. Nanta na pala to. Nalindot mo na pag ganaon, no? Samot. Lain na, oy.